Hano omakanda atatu okwali atya oihengo oyo itilyana mbyuku koundjene, omanga umwe okwa humbata ondungu. Mwoongeli manga elipo ta dingonoka ngaho ngee okala tonyenwa onhata, ye okuwete nale okaxungu keli omutyonye keli novamati vako noihengo pomake itilyana koundjene. Taleni, tenhekeni oihengo apa manga, handi tema po vali omundilo umwe opo ngee tai polo indjenekwe natango. Nyee vatatu mu kwateni nawa komaulu. Nanditye ashike xwexwe, okalume oko oke ku wanena. Ove Namwiyu, shima wa mono xwexwe okalume e ka kwata nawa, ove ka xweela oitenda. Ove Kamulu, eshi ashike oshitenda tashi di po pombululu ove oto tyanghele po nale ondungu ei. Omunamwenyo mutalifeni taloo, a dje po a shiiva kutya oitunda yovanhu ihai likolwa omatanga. Medu lihefi loonyokokulu ihamu taululwa omapwanga, oo omadu aeshe oku na ovaleli. Konima ngee mwe mu xwike shitendo, oto mu tete omatondo, doo eefukwa daye di di lye po moipafi yaye. Ovanhu ava ondi va shii, ove na odino lela nova dina oitunda yovanhu, shaashi nonale onda lombwelele po okalume kamwe ka koyakane.